So'n Schiet. Nu heff ik hier extra den Weg ganz na Nethen in de Gemeen Roossee maakt, üm hier den feinen Goorn von Familie von Heven to bekieken. Ja, un wat is? Dicht is vandaag. So'n Arger aver ok. Oh. Junge, di, wat för feine Saken hier in'n Goorn. Dor lohnt sik dat ganz gewiss, hier so'n beten rümtosnüstern. Sünd ok jo meist 6000 Quadratmeter, ne? Un hier, kiek mal dor. Hier, an'n 18.7. is dat woll al so wiet. Von 11 bit 18 Uhr, hier bi Familie von Heven in Nethen in de Gemeen Roossee. Ik bün garanteert dor un wenn ji Lust hebbt, eenfach mal en beten mit Buur Decker to snacken, ja, denn kaamt eenfach vörbi. Wi freut us all, jo to sehn. Tschüss!